بسم الله الرحمن الرحيم Nzina la Mulungu mwini chifundo ndi mwini chisoni chosatha. الرحمن Mulungu wa chifundo chosatha. علم القرآن Waphunzitsa Qur'ani. خلق الإنسان Adalenga munthu. علمه البيان Adamphunzitsa kuyankhula. الشمس والقمر بحسبان Zuwa ndi mwezi zikuyenda mwachiwerengero. والنجم والشجر يسجدان Zomera zopanda sinde ndi mitengo zikulambira Mulungu pa chilichonse chimene wafuna mwa izo. والسماء رفعها ووضع الميزان Ndipo thambo adalikuta kumwamba ndipo adakhazikitsa sikelo ya chilungamo. ألا تطغوا في الميزان Kuti musapyole malire ndi kuchita chinyengo. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان Choncho yesani sikelo mwachilungamo ndipo musapungule miyezo. والأرض وضعها للأنام Ndipo nthaka adayiyala ndi kuyikonza kuti ikhale zolengedwa. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام Mmenemu muli zipatso ndi mitengo yakanjeza yokhala ndi mapaya a zipatso. والحب ذو العصف والريحان Ndi mbewu zamakoko kuti chikhale chakudya chanu ndi ziweto zanu ndipo mulinso mmenemu mmera wa fungo labwino. فبأي آلاء ربكما تكذبان Inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuwukana kuti si wake? خلق الإنسان من صلصال كالفخار Adalenga munthu kuchokera ku dongo lolira monga ziwiya za dongo. وخلق الجان من مارج من نار Ndipo adalenga ziwanda kuchokera ku malawi a moto opanda usi. فبأي آلاء ربكما تكذبان Inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuwukana kuti si wake? رب المشرقين ورب المغربين Mbuye wakumwamba kuwiri ndiponso Mbuye wakuzambwe kuwiri. فبأي آلاء ربكما تكذبان Inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuwukana kuti si wake? مرج البحرين يلتقيان Adayika nyanja ziwiri zokumana, yamadzi a mchere ndi yamadzi ozizira. بينهما برزخ لا يبغيان Pakati pake pali chisekelero ndipo izo sizilowana. فبأي آلاء ربكما تكذبان Inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuwukana kuti si wake? يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان Mmenemu mumatuluka ngale zing'ono-zing'ono ndi ngale zikulu-zikulu. فبأي آلاء
ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام ndipo iye ali nazo zombo zimene zapangidwa ndi manja anu zoyenda pa nyanja zazikuluzikulu ngati mapiri فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake كل من عليها فان zonse zili pamenepo pa dziko nzakutha ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ndipo idzasala nkhope ya ambuye wako mwini ulemerero ndi mtendere فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن onse akumwamba ndi pansi akumpempha iye zofuna zawo tsiku lililonse ngotanganidwa kupasa uyu ulemerero nkusisa uyu فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake سنفرغ لكم أيها الثقلان posachedwa apa pa tsiku la chiweruzo tidzayikapo mtima pa chiwerengero chanu cha zochita zanu inu anthu ndi ziwanda فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان inu ziwanda ndi anthu ngati mungathe kutuluka mphepete mwa thambo ndi nthaka pothawa mulungu tulukani simungathe kutuluka pokapoka ndi mphamvu koma inu simungathe kutero فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران muzathiriridwa malawi amoto ndi mthovu wa moto wosungunuka ndipo simungathe kuziteteza ku chilango chimenecho فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان kumbuka pamene thambo lizang'ambika ndi kukhala lofira ngati chikopa chofira kapena ngati mafuta oyaka فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس
ولا جان. ndipo pa tsiku long'ambidwa thambo munthu ndi chiwanda sazafunsidwa za tchimo lake. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. adzadziwika oyipa pakati pa anthu ndi ziwanda ndi zizindikiro zawo zozindikirisa, ndipo adzagwidwa maliwombo awo ndi mapazi awo ndi kuponyedwa ku gahena. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. kuzanenedwa mowadandaulisa, iyi ndi jahannama yomwe adali nkuyisusa oyipa. يطوفون بينها وبين حميم آن. adzakhala akuyenda pakati pa moto ndi pakati pa madzi owirira otentha kwambiri. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? ولمن خاف مقام ربه جنتان. koma amene aopa kuti azayimisidwa kwa Ambuye wake pa nthawi ya chiweruzo adzalandira minda iwiri yayikulu ya mtendere. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ذواتا أفنان. minda ya mitengo ya nthambi zofwatamuka. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? فيهما عينان تجريان. mmenemo muli akasupe awiri omwe akuyenda. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? فيهما من كل فاكهة زوجان. mmenemo muli zipatso za mtundu uliwonse mitundu iwiriiwiri. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. asamira pa zoyala mkati mwake mosokilera velevele ochindikira, ndipo zipatso za m'minda iwiri zapafupi kuthyola. فبأي آلاء ربكما تكذبان. inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake? فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. m'mindamo muli akazi oyang'ana amuna awo okha basi, maunthu omwe sadakumanepo m'malo amodzi ndi munthu kapena chiwanda sadakumane ndi iwo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake كأنهن الياقوت والمرجان kukongola kwake akaziwo kuli ngati ngale zikuluzikulu ndi ngale zing'onozing'ono فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake هل جزاء الإحسان إلا الإحسان malipiro a ntchito zabwino ndi kulandira zabwino basi فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake ومن دونهما جنتان ndipo kuwonjezera pa minda iwiri ija palinso minda ina iwiri فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake مدهامتان iyo biliwira kwambiri فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake فيهما عينان نضاختان mmenemo muli akasupe awiri ofwamphuka madzi mwamphamvu فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake فيهما فاكهة ونخل ورمان mmenemo muli zipatso mitengo yakanjeza ndi ya mikangaza فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake فيهن خيرات حسان mmenemo muli akazi amakhalidwe abwino owala nkhope فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake حور مقصورات في الخيام okongola maso achikhalire m'mahema awo inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri anthu ndi ziwanda kodi ndi mtendere uti wa ambuye wanu umene mukuukana kuti si wake لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان amene sadakhalepo malo amodzi ndi munthu kapena ndi chiwanda sadakumane ndi iwo لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان amene sadakhalepo malo amodzi ndi munthu kapena ndi chiwanda sadakumane ndi iwo
فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri, anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuwukana kuti si wake? متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان uku atasamira misamiro ya ofuofu yokhundidwa ndi zobiriwira ndi zoyala zokongola mkapangidwe kodabwisa. فبأي آلاء ربكما تكذبان inu zolengedwa za mitundu iwiri, anthu ndi ziwanda, kodi ndi mtendere uti wa Ambuye wanu umene mukuwukana kuti si wake? تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام latukuka ndi kudalitsika dzina la Ambuye wako.